Cov no yij na, yij kaus. Tus tuag yog tus yawg laus pem no, yawg laus tuag lawm. Yawg laus tuag thiab lub raj dib yij yawg no na. Ib leeg tuag ib teg, peb sawv daws tuag tab sis na, koj tuag xwb peb tsis tseev. Peb noj laj yij, noj laj yij noj plawv vam leeb. Puag pem roob na, lub roob no hu ua Roob Qhov Yeev no. Yog koj ib leeg tuag xwb ces tsis txhob hais lawm, yog koj ib leeg xwb. Cov no kuv ib leeg tua thiab. Koj ib leeg tua ces yuav tsum ua lub roob txiv txhua ntaj. No ib tag yog nqaij yij xyaw ntsuag vam leeb. Tas no yog laj, tas no yog kab tauj, tas pem no yog cov tshuaj qab los. Tas no laj yij. Lom zem kawg nkaus lawm, tab sis mas nag hmo mas yog muaj ib txhia yuav luag quaj ntawd. Xav tias nce saum cav es kom txeeb nkaus saum no teg ntxeev hlo nruab nkaus. Peb nyob lub teb chaws no peb noj nqaij li no xwb os, tab sis noj nqaij hauv chej yees na. Teg ntxeev dua nraud. No yog tshiab tshiab nti nti, yog tso lauj kaub tseem nti nti li os. Nyob pem no mas tsis ntxuav muag li na, lauj kaub dub li dub. Txom nyem kawg, pw li dev pw ntag na.